Salam tabi basa semua betemu baru enggau aku Setiu Dawi ba Berita Iban TVS pukul 7 malam. Kitai terus ngagai isi berita malam tu. Rayat negeri tu dilalau seruran nyaga penyerakup kena nentuka pemansang semampai bisi. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud mega minta adat jalai pengarap ditanka laban nya ngelambangka penyelai negeri Sarawak. Elemen tu ti ngasuh rayat Sarawak ulih bekerejasama nyaga pengelikun ti udah bisi kenyau ari suba. Pengidup ti likun sereta pengelantang ulih diasai taja bebida asal penatai, bansa enggau pengarap. Kaul pengarap ti tegut genap pupu bansa ulih nentuka menua nyingkang mansang sereta ngangkatka tikas pengidup rayat. Rayat pupu bansa enggau pengarap di menua tu mesti diangkat nyadi paung penegap dikena numbuhka Malaysia. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka sejarah kelia menya mandangka rayat mayuh serak seruran bebasaka pangan diri lalu tu nyadika penegap ungkup pemansang ba sesebuah menua. Gaya nya ulih dipeda ba dalam sejarah pengalus kaul entara peranak Kristian enggau Islam di Andalusia suba. Meraikan semangat sambutan Hari Natal ini, marilah kita jadikan kepelbagaian kaum dan agama di negara ini sebagai satu kekuatan untuk membina negara. Jika dilihat daripada sejarah lampau, kewujudan pelbagai kaum dan agama yang saling menghormati antara satu sama lain merupakan sumber keutuhan dan kemajuan sesebuah tamadun. Ini dapat dilihat dalam sejarah keharmonian hubungan antara masyarakat Kristian dan Islam di Andalusia suatu ketika dulu. Keharmonian dan hubungan baik antara masyarakat pelbagai agama dan budaya pada ketika itu telah mendorong Andalusia mencipta kemajuan dalam pelbagai bidang. Ku iya madah, pengerichah pengerami Hari Krismas taun tu bebida laban menua agi betapi enggau situasyen pandemik Covid-19. Peluang deka ngabang ngagai diri sebilik enggau kaban belayan mega ditatak lalu pengerami rumah tebuka mega mesti diatur enggau jelan. Nasihat saya, demi kepentingan dan kebaikan bersama, kita sambutlah secara sederhana perayaan Hari Natal kali ini dengan mematuhi garis panduan ataupun SOP yang ditetapkan. Patuhilah prosedur pengambilan suhu badan, jaga penjarakan fizikal dan tidak perlulah bersalaman. Cukuplah sekadar tunduk dan letak tangan di dada sebagai tanda hormat. Penanggul makai suap ulih nyadi ari mayuh macham chara, sekalika ari sukut mata duit, perais tauka reta tengkira. Sesiku orang ke nadai nerenak ulah integriti sigi mudah ngereja penyalah makai suap lalu ngujungka sida enda lurus bejalaika pengawa ti diberi ngagai sida. Penanggul makai suap deka ngeruga proses sereta atur pengawa ke udah ditetapka. Tu nyengkaum pengawa ke bekaul enggau pengidup rayat, pelajar, ijinsi perintah sereta pengawa dagang. Berebak enggau nya, Unit Integriti enggau Ombudsman Negeri, Union, di Opis Kepala Menteri ditumbuhka perintah. Tuju nya dikena nentuka pekereja perintah enda ngereja sebarang aktiviti makai suap. Ku Menteri Opis nya Datuk Talib Zulpilip, Union seruran komited bekerejasama enggau semua ijinsi ngemunaska isu makai suap. Kami mempunyai jawatan kuasa yang termasuk SPRM. Kami bekerjasama dengan pihak SPRM, pihak polis dan pihak-pihak penguatkuasaan yang lain. Iya nyemetak madahka orang ke ngereja penyalah makai suap mandangka sida nadai ngembuan ulah ke lurus ati enggau integriti bejalaika tanggungpengawa. Ku Talib madah agi semina orang ke ngembuan integriti ulih nyeliahka diri ari ngereja penyalah makai suap. Yang kita ketahui di mana-mana saja apabila tahap integriti tinggi, tahap rasuah turun. Itu semua telah terbukti di mana-mana di dunia. Integriti tinggi, rasuah turun. Nerima anugerah anti makai suap di renggat entarabansa ngayanka komitmen Union deka nyapai agenda ngemunaska penanggul makai suap di negeri tu. Betemu baru. Opis Menteri Pengerai KKM deka seruran matau silik strain virus B117 taja bedau ditemu di Malaysia naka ke diatu. Ku Sapit Ketuai Direktor Pengerai Pansik enggau Sukung Teknikal, Doktor Hisham Shah Mohamed Ibrahim, rintai genom deka dipejalaika dalam makmal enti bisi strain baru. Bila pengembara yang mempunyai epidemiological link dengan kawasan-kawasan yang berkaitan ini, kita akan melaksanakan genomic sequencing yang diperlukan kepada orang yang positif kepada COVID-19 ini. Lebuh ditanya sentang chara ngemandakka timpuh kuarantin rayat Malaysia ti pulai ari menua luar ngagai 10 hari ti dibanding enggau 14 hari sebedau tu, Doktor Hisham Shah madahka iya diambi seriris enggau peminta Gerempung Pengerai Dunya WHO enggau Otoriti Pengerai Luar baka Palan Dagang enggau Nyeliahka Penyakit Amerika Syarikat, CDC. Dulu pada awal pandemik kita tetapkan 14 hari ya. Tapi bila kita melihat kepada data luar negara dan lebih penting bila kita lihat daripada data di dalam negara, kita dapati tidak ada banyak perbezaan antara 14 hari kepada 10 hari. Dan bila kita lihat daripada risiko betul orang yang mendapat COVID-19 ini, risiko dia menjangkiti orang lain adalah lebih tinggi kepada minggu pertama infektiviti dia. Jadi selepas minggu pertama tu, peluang dia untuk transmisikan virus ini tidak tinggi. Kita ambil keputusan untuk selaraskan dia punya tarikh, dia punya tempoh kuarantin tu daripada 14 hari kepada 10 hari. Berita bukai. Opis Dagang Temuai Sarawak STB giat bejalaika kempen dagang temuai domestik tang tetap bejejaga enggau situasyen COVID-19 ke dipedak agi ngerekai. Ku Chairman STB Dennis Ngau madah nya sebengkah hari pengawa STB dikena meransang industri dagang temuai setempat awak ke ngerancak ke agi aktiviti. Ia ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Telang Usan mega muji penyulut ngatur program dagang temuai domestik Sia Sitok Sarawak ti dipejalai ke STB. Program bakanya deka meri bekau ke positif ngagai industri dagang temuai setempat. Nangkan kenya ia nganti pengawa ngelancar ke edisyen kedua programnya ba tahun baru. Ia mega ngasai ke timpuh tu pemadu engkeman ungkup tetiap ikut pengemeran industri dagang temuai setempat berdaja ke destination ke ulih narit penatai temuai dalam negeri itu. Berbagainya ketuju dikena mulai ke pemanah baru ngagai sektor dagang temuai domestik. Nyengkom sektor hotel, mayu agi pakej dagang temuai dekat ditumbuhka. Ko Sekretari Menam Opis Menteri Dagang Temuai Seni Ngaun Main Asal, Hii Chang Kee, perkaranya dekat dipadah ndak lama lagi. 我们现在哈，我们知道说机票价格不稳定啊，所以我们最近正在跟这个航空公司洽谈，包括 AirAsia，包括马航，看看他们如何能够跟我们一起，跟我们旅游局一起，去设计一些配套啊，就是可能有一定的固定的机票啊，来回古晋、吉隆坡，或者是其他砂拉越的这个市镇啊。然后也可能就是跟酒店哈，他们一起合作。你买了机票，然后住在酒店，所以这个配套可能有一个优惠啊，所以我们还在洽谈当中，希望很快就可以公布。 Ia mansut ke jakuknya maya sesi randau khas begulai ngau TVS. Ko yang mana lagi singkangnya ketujuh kena mantu industri hotel ti terkeruga berindi ari pandemik COVID-19. Sebedau tu Menteri Kanan Kluster Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke perintah udah setuju nentuka standard atur pengawal SOP gelembung pejalai domestik berengkah 22 November nyen tadi dikena ngericah ke baru aktiviti dagang temuai menua tu. Sebenyampau RM3,000 diungkup ke dikena ngepun ke projek prepaid satellite broadband Wi-Fi internet di Rumah Gane Ikom Serikai. Projek perintis tu ianya inisiatif Menteri Muda Perambu. Negeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talib Saleh dikena ngemesai kaki bungkur arus internet bak kandang menua pesisir. Len Talif ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kuala Rajang deka minta agih belanja lebih besai ari perintah negeri ungkup projek nya ke serata kandang menua Kuala Rajang. Peranak ngelingi nya dikarapka ulih ngena memanah perengkaguna baka ngulihka penerang ke betul kelimpah nyadi pelasar ngaul menua pesisir enggau dunya luar. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS pukul 7 malam tu. Selamat Hari Krismas lalu terus ngasika SOP ti udah ditetapka perintah. Aku Setudawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.